Já, ég bara að meina það, búið að taka andan úr þessu. Þetta alltaf bara pening, það snýst allt pening. Og pólitík og sem alltaf leið, sko, ég man, sko, hérna, kringum 2004-2005, þá átti ég þann draum heitastan að komast út úr þessu umhverfi. Af því að það var alltaf verið að kremja hjartaði mér, þú veist, ég var í ráðgjöf fyrir NFL-lið og NBA-lið og lið í ensku úrslitin fótbolta og alls konar heimsambönd og eitthvað og allir þessi pólitík og allt þetta og ég var svo vitlaus þegar ég fór inn í þetta. Ég held þetta væri alltaf öðruvísi. Þannig ég bara nennti ekki að vera í þessu jobbi og það er eiginlega ástæðan fyrir því að ég stofna Key Habit, sko. Og allt svona sem heitir hæfileika mótun og liðs uppbygging þegar kemur að þessari andansvít, sko. Þannig að sko ég hef alltaf verið að stofna fyrirtæki og verið að vinna í hlutum sem mér fundist ég þurfa mest á að halda og svo var áhugavert sko því ég var út í Bandaríkjunum núna með stelpurnar mínar í sko næstu 4 vikur í æfingabúðum að þá fæ ég svona atvinnutilboð í mjög stóru prógrami. Ég fæ alltaf atvinnutilboð því ég fæ til Ameríku og ég hugsaði með mér að ég væri meira til í þetta núna af því að ég tristi mér í að breyta þessu þannig að það var raunveru vannmáttakendin sem að heltist yfir mig, sko. Ég er bara algjörlega powerless og ég held að hækkum rána og allt þetta stönd og allt þetta sem ég er búin að gera núna er búið að auka virði mitt þannig og virðingu mína þannig að ég myndi treysta mér til þess að fara inn og kikka smá sko.